an madra rua agus an préachán. Chuid préachán písacáise lá, agus detil sé in áde chrán chunéhe a huíomhnas. Bhí an madra rua a gulthar bhráid is chonig sé an préachán agus an písacáise na bhéalaige. Bhúil sant chun na cáise é agus sesin leis féin, meall hí mé an cháisiún sean amadán sin. Cad a dhéanach an rógre, ach sína faoi bhain an chrín is féchant in áde ar a bréachán. Thosa sé a bladar. Ó, is deas thu a éonín glóide nach álan iad a chuid chlétí nach néta an gobíine tá ort. Deirtar go bhfuil gográn a garbh agat ach ná cred focail wethe is álaí atá éad ar na héin eile leat. Cred weimse a phréachán blóide gur binne do bhélín ná ceolta sí, se túr óránín dúin, súntraí a chuirí a chola mé. Cad a dhéanach an tamadán préacháin ach tos nó é canna. Ach, má thosnaí, hit an cháis as a bhéal agus sciop an madra rua é. Ag imimeachta don madra rua hí dran ghaire agus é ag caint leis féin. Seachan lucht a bhladar, seachan lustarí cama.